Jaipong Ahithialong Youth Congress atum Assembly angkang kahomriamai kapadodam. Karbi Anglong pen NCS arada tuma phanke Congress dad leka chongthui kali APHLC atumta chongthui lopusi Daniel Teron akoiwan. NEET pen JEE sarlang Arni Larnangji pusi Congress kachesong. Kai kiamat Karbi Anglong loi fabirta kilang ki oepin abang phobang phiatuma phansitami nilihin pen kardomang pajariklo kardom. Pini prime tama birta long pen nilisami Julie Bepi nonar juikta birtang ton pen. Langhin Youth Congress klembang inut banghini asai ka chiklem clear tuma phan Jaipong Ahithialong District Youth Congress atum Assembly kahomria mai kapadoda mahut arpu lar ponthu proisi akimiang hoi kepekpon. Jaipong Ahithialong kapado District Youth Congress atum Assembly kahomria mai kapadoda mahut Langhin Youth Congress amai phu Diuri Rongphar Mai Chari Ponsi Mai along Dipu Assembly Youth Congress klembang Mohon Teron Kaninjia Tenke World Bank alongta Tangka kiram kidukogajok mate kachitu ijia phansi corona ke soke rachari atomonsi pangrom pondetlo athe non corona ke soke longa tuma phan sarkar pen inutalong lak isira suri thongkep atangka kapanong pipondo bonda keso kelongvek abang phuatum suri thongkep ansi longdun chok halapu rong ruk kiduk kelak araratum job card asai ka choklem sitami ke chokle matangka longdun wangbe puta teron asang hupen ningjepon Mayalong Langhin Youth Congress amai phu Diuri Rongphar kaninje pona tenke non ke doboma sarkara tumke rara kisung masap ota chining tungte munit abi kachong si pen anparke thangna ta thekte non malom pirthe adang pialong kachathang pluk ka phere meme corona akeso setame rat chariali kechu enjia phan rat chare atomonsi paluk ponchoklo Mayalong Karbi Anglong District Congress Committee pen Ronsing Teron District Youth Congress Committee Dunmai Phu Kiribini Hanse Kongchun Bang Vishnu Lekthia Tumta Chetongdon Amreng constituency angkang Jirikindeng pen skap kachelenga towar Rongtrop arara tuma phan PMGSY scheme pen haladak IMAC Rina Terangpi towar ka selampi pon Amreng constituency kaparlo Jirikindeng ahawar Durbin Tila Rongchejeng Rongpharkong Tungme Langso Umplung Lapen Khasi skap Pangrope Rongtroxi araratum kedamtang ningkan surihinira kretroxi ningkan MAC election ahut Amreng araratum kachotoiduna bangphi Rina Terangpi MAC mandunlo pulote me lang kemise natowar lapen kaching thoramo longdunji mine puma thasi vote jobdun pen pahaidunu along vote kere kamayalong MAC Rina Terangpi kache jaga tengpen kapapleng pijia phan bor iponsi pini jirikindeng ahawar rongtroxi araratum kachelenga towar selampi pon lapen MAC Rina Terangpi KAAC along ningkan ke thom ingni dundera phita EM ahoy long dunde dat pusitame amithang arara phan lamchak chepang bubi pwa tengsi MAC a pharman chotpen sitame towar nangka selang pithegapot Rina Terangpi aphan jirikindeng araratum choro ponsi kewangjilang army ansose kaching thorasai keklem ponthegja phanta hirjumi pajirpon Jirikindeng pen something ain't Karbi Anglong live ASDC asong aro arim ajakong kapangtang jia phanpura pini ASDC tiripia sa hemalong ingdeng troxy ASDC Dhansiri constituency committee amai kapado Kibangji MLA election of Harman kaprek rachari asong atum jakong kache pherang ason thak si ASDC asong atum ta non malom dode sangse song kache pangtang pon thekjia phan cheklem pon bomlo Hemprek athepi enpen Kebangjiarni Hemprek kache song kapang tangamo ansose kapaprang pon thekjia phansi pini ASDC TDP klembang atumpen Dhansiri constituency committee klembang atumang bong jethanchimun padu ponlo
Bangso ahut ASDC Pachatang Chunbang Daniel Teron Herangkia Thengno Kaninjia Tengke Kewangji Pre Achiklo Kalite Phaikuni Achikloangbong Nilitum ASDC Tiripia Maipi Paduponji Laso Aprang Aro Arindo Anta Mai Chapatang Lamnang Jipwajo Pinidhansari Constituency Committee Hinpenta Ingdeng Troxy Amai Paduponlo Te Pininang litung asong hinpen kopia phanong kachingrum nang kong ne thethini nang than ithat Oktober November alom ASDC Central Committee Conference kituji phan kachisik mekdu asilang sofrang bangke ni litung Consensus Committee lapen branch committee to mang conference tang nai palam so ateng pensi pini 19 donsri konsensia tumta la konsensia level ASDC committee do la so conference ingdeng troxian angdeng lo pini paman lo sedap donsri angkang pentawang lo karbi pen atumta dulu di masa atumta dulu pen kapre khai tumta langsung conference lo masih tong dulu 1969 aningkan ke kongres atum detle karbi anglong la pen NCLs ara depan kacong thui kan APSLC atumta chong thui lo ate 1969 aningkan APSLC leader pen central government atum last final round of talks alam karbi anglong a leader Bapram Singh Nang lapen barelong terang apan latun ahok alam thanthi lasi Karbi Anglong apan ke option alam si bikok puke Karbi Anglong a leader hala bangso hut Bapram Singh Nang lapen barelong terang chini kata latun kachini ke APSLC 1969 Garo Hills along tura along conference along si chini pin halan ke derong chat Alang likaning jithuke nona dihu MLA election ahut nilitum ahotur nona mat kachichinia tengke BJP henlo lapen BJP pensi nilitum jedam pon poputa ningjesi keramtang pre sirkebra trokebra sirkebaningkan Karbi Anglong lapen NCHs arada tumaphan Congress atum deadle kachong thui kali APHLC atumta chong thui lobuta akoi pipon Pini bangso amai kangni ahut ASDC Dunmaipu Chomangkro MLA Barim Hemsin Tiso KNCA pen Merina Bepi pen Danglok Ongdung ASDC asongalong Kachirabdun asong Japo Songjapia Dunta Chetongdun News Report Sarjib Kathar Karbi Anglong Live Pirthe adang pikati hurnut kaphere meme corona ki sopen kachedanang boma pora hotsi central sarkar atum NEET pen JEE sarlang kapado jipuke aphu kepleng bla sailu puse congress karbokpon BJP kechari TDP sarkar hinpen non ke bangji chiti achikluang bom national eligibility cum entrance test mate thikek pen NEET pen joint entrance exam mate JEE kapado ponja phan kache sikalong Ongdung opposition racharia songatum kache kroy du deangthe chipaklang ponsi kache song padopon BJP kechari kawea state aracharia songatum laso putha kache song kithur pangsonsi pini Karbi Anglong district congress committee atumta thur pakpen airset tungset kache song padopon Dibhu arong supi Congress methang asa hemathengno along KADCC working president Ashok Teron Dunmaipu Roton Inti lapen APCC Lamja Sarko Dr. Mongberongki Atum Japon Linsi Adam Porhai Kri isi pen konta hini aparman kache song asai kileng ponaput Dunmaipu Roton Inti Herangkia Thingno Kaninjia Tengke Corona kidobang poraput NEET pen JEE sarlang kapado jibuke ningduk memibino lapen laso asai kideng jibuke kamatha thekhe asorkarlo athe choklem chodam beha bepar pen danglok loke chalia bangpu bangpia tum ana phanta kamatha pon avidar lokusi Dunmaipu Roton Inti karbok padopon sarkar atum JEE lapen NEET exam jitu kipa doji matike conduct ji po bangke ningduk lapen matha meme lapen so sarkar BJP atum ke matha thekhe so ke matha thekhe ke choklem ke chodam bepar beha peklem atum pen danglok non student community atum phan han talang matha ke matha pon thekhe lo
Alang likaning jithuke corona akisopen raratum kisung chedong charkanang bo maporhut BJP asol karatum aphu atarlok ledam depin pensi laso asad lang kapadoji wa bangke manghudun meme lapen phere meme binong Atema laso ke sopen ke phere meme kichi payok jian ta nonili tum akima tha kisung do laso ang bong si aphu tarlok ke ledam depen laso exam ki padoji pu bangke lake manghu meme lapen phere meme lape usomara tuma phan ke la bangke je non ke dam ke bangji exam ki pidamianta gari motor pe phepen ke suli lezi akasik sakdo ke do ke dam dia dimpen dame akasik sakdo la sona hut exam ki kondagi pu bangke nili tum all india congress tum same kroi kre Lasi nili tum Congress ahin penke laso asad lang non kapadoji wa bangke chedon dun thekhe lapen sat lang kapadoji arni larponang jipusi herang ke thengno roton ingi ninjepon News report Sarjib Kathar Karbeng Longla Chorolo nang litum sitami apor kachi pipen birta ke langapot pini prime tama birta ke lapon sikang toniklo dome thakmi ajoki me